ngasisu mahaussagumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna mitrangna sumlurabi ingele. Wari asibu ibirakpa D.N. Khuman. Thaina matam amada Sanaton kauba nupa ama leirami. Hairiba nupa asi kanbada malemda maga lamba leiramdi. Aduga magi maming Sanaton haiba asisu malemda leiriba sakai samunong sana phauba hek tabada akiba pokpa phaurami. Mi danatana sana phauba Sanaton gi mathauna ase kiribani. Sanaton yamna lairaba imung amada poklambana nongmata mabuk thana chaba phangjakhide. Maram asidagi manak nakpada leiba umangda changduna lafu pambi phauba chaba misak amani. Adubu Sanaton mabukti thanba nairamde. Sanaton gi mamadi leikhidre mapaga makoyani khak leijabani. Khul asigi mina ngamloidaba thabak pumba Sanaton na suram. Sakyam sabagi haunabi mabukpu thallabadi yare khanduna mi amana haiba wasu hoi haiba uhai sinatana tallinga moi haiba amukta haidaba misak. Nongma numit amada Sanaton gi mapa gorona labukta sampot kanna koiri. Yumdana Sanatona chak ising thongladuna leirami. Sanaton gi haunabi thabak khuding thuna tawgali. Chak thongliba chapu adusu onthokna chawkhraba chapun. Mapa macha khak leibasida mapanadi nongmata chak thonghande. Maramdi mi chamagi chak thongbagumna wabanani. Ngaihaki matung chak thongbasu loiraduna Sanatonna nambo ama semduna chak enchang pumbado nambo duda haplaga mapagi manakta laklami. Ngaihaki matung Sanatonna labuk yaurakpado mapa gorona su urami. Macha lakbo ubada chak puraklamnani khanna makhut ado hamdoktuna akangbada karaktuna urum amada phamthajai. Sanaton su nambo adu mapagi manak yaurabada tapna lauthaduna tharam. Machagi matau ubada gorona asumna hairei. Ipagi Sanaton kaino nambo sibu onthokna chawkhreda. Pabung chakni pabung lamlamnani haiduna hekta puraklabani. Machagi wa taraba matung corona asumna hairami. Ipagi Sanaton sakto icha hana charaga ipagi purakpa yadro. Pabunga nachana chak chaba loiraga puraklabadi pabungdi sor tatpana halani. Kanade pabung ai chakse thidoraklagi. Aduga ngasidi lause aina oina khoiragi. Mapasu machagi wahaiduda momon nokche. Asumna sak thiba loirabada mapa macha anido hauba hautaba chaminarami. Gorodi khara chabaga tokre. Aduga Sanatongi chapuda yauriba chak mayamdo loidri phauba charami. Ngaihak charaba matung Sanaton mabuk khara thalaklami. Chak toklabada mapa gorodi wamanbana ngaihak pothagi haiduna pothakre. Lemhoriba thabak makha ado Sanatonna amuk suba horaklami. Sanbi aniduna wana chatpa ubada sampot khoibado mangam kaya panglamde. Maram aduna sanbi aniyado sampot khoihandri. Thadok piduna sajik hanau charuro haiduna thadok pikre. Aduga Sanatonna sampot adu makhutna pairaga sangi mahut mana oina khoirami. Gorosu ngaihak tumraba matung mikap thoklaklami. Matam aduda laupak ado khoiba loiramki. Mapa gorosu karamna lau asigi khoiba loiribano khanduna ngakjarami. Sanatonsu mapagi manakta changlaktuna yum hannanaba hairami. Asumna mapa macha ani nungsinana loinajai. Nongwasu Sanatonna umangda asum koirakpada samu khara thengnarami. Samu sing adusu umangdudagi lapoi thattuna charamani. Sanaton lakpu ubada mamai thekatuna chenkirami. Sanatona onthokpagi samunidako aina hatta hatawbagi mawongdaga chenkrinise. Ainadi umangsidagi lapoi khara heklaga puk thana chage khallaga laklaga phare kanade thengkinabani lapoi laphang khara hekigi. As puksisu ba lamkhraba haibadun Sanatonna lapoi laphang thiduna charami. Adugi matung Sanaton waraduna ngaihak potharami. Matam aduda heloi machin manau tarechu umangduda jagoi saduna sanarami. Adubu Sanaton di khanglamde. Sanaton chu nungaina tumkhibana nakhokpa horakle.
Matam aduda umangda laiba sa kai pumba kiduna lotnaram. Sa kai mayamna chelibagi maram asum thigatlubada umangsida sadan baga laklabra haina jingnajai. Heloi atombi aduda heloi mache ahanna kana lake yeng sa kai chelibasina karigino yengthorau hairei. Atombi adusu hoi hairamlaga mafam adudagi khara thokirami. Aduga mafam ado sinba thungna heloi aduna kana lei haiduna yenglaklam. Matam aduda safaba nupa ama maya launa kathoktuna nakhokpa makhai tumlibado uram. Nupa sigi maung se ubada ningthijabi heloi atombido ma oina kikhiram. Khudakta mafam ado thadoktuna machem tarukki manakta laktuna pau pumba tamlami. Atombina tamliba pau ado tabada machem tarukto nupadugi masak khangninglabi. Atombiduda machem ahanduna asumna hairei. Atombi nangna hairibadubu achumbrane saktachuda watabi ichem tarukki inauna karamna taibangmida kiruribano nangise nupadubu natomtagi oininbagiro. Ichem taruk ai nupado aigiga oijaningde masam manaduga ado nupado tumhauri magi nakhokpagi makholduda samu kainong samayamse kiduna chenabasu malido. Asi haina atombiduna makha amuk taraklam. Adudagidi machem taruk aduna nupa adubu yenglurasi haibadagi sanatongi manakta heloi tareto mamitna kupada yoraklam. Makhoina yorakpa matamda atombina hairiba ukhom aduda nupa ama masam mana isang sangba makhai maya launa kathoktuna tumlibado urami. Sanatondi tumliba oibana heloi taretna manakta lairibado khangjaramde. Adumak nungaina tumduna lairami. Heloi taretki ahan oiribi aduna nupa adugi manakta changduna masakti uhandana khonjel khak tahallaga kaurai. O nupa nangbu taibangmiro natraga hingchabaro hogotlo wari sasi. Wahai asi ani ahumlak hanjin hanjin hairami. Matam aduda sanatonsu tumba kairaduna asumna hairei. Hera karamba nupino ne mina tumlingai kaihoriba asibo nakok chakpro ha. Ngaihak pothabaga pothafam khangdemi. Wahai asi hairaga mamit ado pangthoktuna karamba nupino haiduna yenglami. Matam aduda manak adudadi kanasu laiba uramde. Maram aduna asumna amuk khanjai. As ai sidibako manglan oiramalene. Hoine aingondadi nupi amatana yabidau nate. Isak sifauba yengningadaba nateba. Manglanda kaihoriba nupise khonjeldi phajai. Aise pungau hek ngaure. Thinasu chaithogum taw. Asi haina machin aduna khonjel thokna hairami. Sanatonna hairiba ase heloi taretunadi khanglami. Heloi yaima aduna asumna amuk hairei. Iche oiroi lao nupase angaubodum oiramni. Sakta asiga ware hallasi lao. Asi haina hairami. Mache ahandunasu hoi hallasi. Asumna makhoi tareto amuk mafam amada chatkirami. Sanatonsu tumba kairabada makhatana pothakidre. Mamai ado makhutna nanthokhtuna mahaki makhataba khongchat amuk laklami. Amaromdana heloigi mahaina sumduna thamliba nupi amana asumna kapna khanjari. Aigi inaksida pukjel chawba minungsi leiba miyoi amata laklabadi phagadabaniko. Tolabi aigi punsisida karamba mapugi changyingno yengliba. Asi khanna wana lenjai. Amaromda sanatonsu leptana lakba sidadi lamhang oina tawba mafam ama amuk yoraklami. Matam aduda lamhang adugi mayai chabukta migi saktam manba u akangba ama urami. Sanatonsu madu ubada manak yauna changsinduna yengningba poklami. Maram aduna lamhang adugi mayai tamna laklami. Ngaihaki matung mi manba u akangba adugi manakta yorami. Matam aduda sanaton u adubu munna yengduna lairami. Aduga machindasu achumna haijai. O masidi nupigi ayekpa saktamnidana. Karamba khuyekpa misakna yekliba saktamnone onthoknasu phajakreda. Kanade sidi hayengmak mafam asida laktuna uwase makhom thengna phuktuna purage. Aduga yumda oina thamlage.
Asi khana Sanaton amuk mayum tamna lakpa haurami. Sanaton chatkrabada upamida tariba ayekpa saktam aduna asumna khanjai. O aigi awabase kana amatana ubide. Aibu mafam asida lengdana adumak leiba taradra. Karigumba u asina matam loiduna laimaida tektuna takrabadi aigi aroiba matam haibado oirani ko. Asi khana wana leihauri. Amaromda Sanatonsu leptana lakpana mayum yaurami. Mayum yaurabada Sanaton magi phamungda hiptharami. Aduga mana thengnarakiba nupigi ayekpa saktam adubu mamitna uisinduna ningsingduna leiri. Matam aduda mapagorona Sanatongi manakta changlaktuna asumna hairei. Ipagi Sanaton, kari amuk tawragene chabo? Ipana ichagi puk thanna pijaba ngamdabagi ipada waroriba haibadura. Pabung adugina chade hayengse nacha thabak amata chachugi tawbani. O adudi kaide chatlu. Nupa haisidi kharasu chatpa tabani. Aduga phattaba thabakti tawba yade ko. Adudi hayengse ipasu migi law khara khoigadawba leiri. Adunane hayengse ipasu nganna chattaba yaroi. Pare adudi numidangi chanaba amukta silukige ko. Mapa thokrabada Sanatonsu hayeng chatpada kari pusige khanjarami. Asumna numit tarakpa matamda mapa macha chak punna charami. Aduga loiraba matung Sanatona hayeng u adu haplaga purakpa yanaba haiduna khaw ama semlami. Khaw ado semba loiraba matung phamung aduda tumba changkhirami. Asumna numit ase haukrabada mathangi ayuk anganbada Sanaton mamai mamit tathoktuna ngarang semkiba khaw adu paiduna sakka chadaba makhai ayuk aduda mapabungda hairamlaba matung ngarangi lamhang adu tamna chatkirami. Asumna numitna kokton yoraklaba matamda lamhang ado yoraklami. Aduga lamhangi mayai chabukta leiriba upambi amada haktuna leiriba nupigi saktam ado tamna laklami. Ayekpa saktam adugi manak hek yaubaga akanba nungsit kaya sitpa huraki. Nungsit ado aduki matik kankiba oibana Sanaton makutuna mamay adubu khumjinjay. Ngaihaki matung sitlamba nungsit tusu lepkirami. Nungsit ado lepkrabada Sanaton u aduda amuk munna ngaihak yenglami. Adugi matung makut kutsaw aniduna u adubu konduna huknaba hotnaraklami. Matam aduda ayekpa saktam aduna asumna khanjay. Kaino pano sibo maraluna taraba pambiya sibo huknaba tharangliba sibo nupa se mapangal kayamlabu kalliba jatnone. Mana amuk aibu mafam kadaida pugadoribano natraga magise mai thanaba singjanba lakribra. Karigumba mai thakrabadi aidi loredana. Khonjel thokna haiba ngamlamlabadi ko aigi awabase koklamgadawani ko. Phare aigi laibakta kari tamliba haibado ai yenglage. Nupa asina thamoi sengba minungsi leiba oiramlabadi aigi awabase soidana kokani thajai. Phare mana kari tawakpa haibado yenglage. Sanatonsu upambi ado kaichu laitaba pambi amagumna irai laina hukhiram. Upambi ado phukrabada Sanatona purakiba khaw aduda tangkhai muk haplaba matung thauri amana amuk punduna mafam aduda ngaihak potharam. Mikup khara potharaba matung Sanatona upambi adubu maring banda thongatuna pukhiram. Nakan amaromdana heloi taretugi masada karigumba khara thoklakpadagi mahai sizinaduna yenglami. Matam aduda makhoina mitrang tawduna thamlibi nupi ado nupa amana pukhiba urami. Matam aduda heloi tareki ahal ado yamna saurami. Maram aduna Sanatongi manaktamna pairaklami. Sanatonsu magi satpham thokpa adum leptana chatlami. Heloi taretuna Sanatongi mitmangda lambi thattuna asumna hairei. He karamba taibangmino nahakpo heloi aikhoida usittabadagi nupi ama aikoi tareki mahai sizinaduna u aduda ayekpa saktam oina thamlibani. Aikhoigi ayaba yaudana karigi puribano nahaksu awaba tanindrabadi u ado thanamlaga chatko. Handakti Sanatona heloi taret ado mayek sengna urami. Matam aduda Sanatona asumna thina hairei. Ibema heloi taret ma taw nakhoiga aikhoiga lambi tongali.
Nakoina kariguma matamda taibang mi aikhoida otpase otkan aikhoisu taibang senba mapu magi lila sanaribani laina laigi taibang mina migi taibang lambida leinasi Sanaton gi wafam asi tabada heloi ahando sawbana loirami kudak aduda Sanaton bu nung olo haiduna hairami adubu ari matarami mathang nung olo sa olo hairabasu onba ngamkhidre Maram aduna heloi tareto Sanaton da kirakpa phaurakle Sanaton su heloi singdugi matau urubada mangonda kire haiba khangladuna khudong chaba laurai heloi taret mak tau aise kanano haiba khanglam khiroi ai haige ko ai ase ngasi gi taibang pansida khwaidagi kanba misak Sanaton haibado ai gi khonjel tabada sa kai samunong sa phauba ai ki duna chelibani Nakhoise matung aiga thengnarabadi nakhoi taret mak aigi taloi singda chalhangani maram aduna aigi lambi nakhoina ayetpa pirakanuko tanja aduda ayetpa saktam ado wakhal kharadi nungaijaram adubu mana pamlibadi masagi hanagi saktamda lakpa aduni adubu Sanatonasu madugi wafamdudi heloi singdasu pangkhidre Sanatonsu wahai khara asi heloi singduda hairamlaga Mayum tamna amuk laklami Sanaton chakhrabada heloi atombi aduna asumna hairei Ichem pumnama nupa asigi mawong matause saununglami adubu aidi nupa asi ubuda pumngau ngauri taibang miyoi laktagi athoiba misakto nupa asi oigani Atombigi wahaido taraga machem tarukto sauna hairei Atombiya yare nangi nupa chopido tauranu nupa ase karamna awaba pisige haibadi haide aduga nupa sidaga ngauri hairadana lao chatlasi asi haibadagi makhoi taret mak mafam ado thadokuna chatkirani pungja khara hokraba matung Sanaton su mayum yoraklami mayum yorabada upami ado isingna sengna chamthoktuna nungsada haudoklami aduga masa adusu chakyam chaba oibana saksangdagi magi chak saruk ado mapanda uthoktuna chaba haurami Ayekpa saktam adusu Sanatongi mawong matau adubu yengduna leijai adubu nungsada phauduna thamba oibana Ayekpa saktam adudi nungsagi maisada khangba ngamlaktre adubu magi punsi kari oirakpa ngairege khanduna adumak awaba kaya khanglami Sanatondi chapu achawbada yauriba chak mayam adu chabada matam khara changlami nupi adunasu Sanatongi khucha asida pungak ngaklami Sanatona chak chaba loirabada upami adusu pairaduna magi kada usilai aduga phamungka tainaba phaklangda ngaduna thamlami aduga ayekpa saktam adubu phi amana amu taithokpirami ayekpa saktam ado taithokna machindasu asumna haijari saktam ase kayada phajakraba ngasai heloiduna hairiduna takpadi ayekpa saktam ase nupi amani haikibani Matau karamna magi hanagi saktamda oirakani aisu onthokna pangkhreda heloi sing aduda nupi sida tawriba mahi ado hando o hairamnabadi phagadawani ko sakyam chaba aise wakhal onthokna takhidreda ko adubu heloi singdo thengnaba numitta aina heloi singdo pharaga nupi sida tawkhiba mahi ado koknaba hairage yada yadragana makhoi taret mak aina lawba tabani Asumna nongmagi haujinkre Sanatongi lambida heloi tarechu lakhidre magi lambida su ayetpa pikidre adubu Sanatonadi heloi singduga unaba pamlami adubu thengnaba kawbadi leikhidre asumna chahi ama hengkhiram nongma Sanatongi mapabungsu numit kharani thabak ama chatnabagi-damakta mayum thadokpa tarami maram aduna Sanatonda wafam khara sinarami Mapabung na haiba wafam pumba Sanatonsu harauna yarami adugi matung mapabungsu mayum thadokuna chatkirami mapabung na chatkrabada haujikti yumgi thabak thauram pumba Sanatonna tawba tarami mapa chatkrabada Sanatonsu sanbi anidugi sajik phanba chatkirami sajik phanba loiraga mayumda halakpadadi numitsu tasilakli numit pungta taraba matamda Sanatonsu mayum yoraklami Mayum yorabada pukridagi asengba ising khara sokluraba matung saksangda usilai aduga numidang chanaba sak thongba haurami Sanatona purakliba chapu ado ubada ayekpa saktam adugi thamoinungda asumna khanjai
Karanba misakno asibo matomta sabagibu sak kayamna thonggadaba jatne sakpu asuk yamna thonggadoisibo adubu nupa asina heloi singda haikibado taibang sida nupa asina khwaidagi kanba misakni haikibani adubu magi kuchado uruba khudingi aisu hekta chaningba poi adubu aidi ayekpa saktam haibado oikibana chaninglabasu chaba yadredo asi khanna adumak leijai Sanatonsu mana chaningba mathel thong thakpa loirabada chanaba amuk thirami sak thiba loirabada chakyam ado chaba horami sak ado mabuk thanna charaba matungdadi ahing nongyai oiragli Sanatonsu chakyam ado loina charubudagi masa ado tumningba poklami maram aduna phamungda kakhatlami phamungda kakhatlaba matung phamung nakanda ngaduna thamliba ayekpa saktam aduda munna yenglami aduga asumna hairami Ijan nahaki saktamse aidi ngawredo aina panglubana nahaki awaba kokhankidabani adubu nahaki hanagi punsida soidana aina lakhangani adugi matung nahakna aibudi thadoktuna chathinuko asi haina hairaga mamai ado nungsina nanduna Sanatonsu khomlen tungkhun tankirami ahing nongyagi matam oirakpada ayekpa saktam aduna Sanatongi manglanda laktuna asumna hairei Ibung nachangi awaba kopiraba matung nachanna ibungbu thadoktuna chacharoye aigi awaba ipaksidagi kanbirabada aina karigi thadoktuna chatkani asi haina hairami adubu Sanatongi manglan adudasu angakpa haibado oirami Sanatona amuk saudaba khonjeldugi wahaigi pakhum amuk pirai ichan oibi aina ichangi awaba ase soidana kokhangani matam ado Yarakpa warasu wana ngaibiyuko asumna manglanda wari sanarami mathangi numitni Sanaton ayuk nganna hagotuna asangba masam ado tena kaklami aduga naton sumangda horiba koi adusu kaktuna masana na lairami matam aduda ayekpa saktam adusu Sanaton ubada ngawba haibado oirido nongdamba magi kumhaida taibang oiba miyoiba aikhoina taibang lilabu yauribani Nongdamba mana tamlamlabada kananabu kakpangamgani matam koina awaba taruraba ingelaisu awabagi matam loirakleido Sanatona nongma heloi singduga ahanba thengnakiba umang aduda laklami umang adu yaurabada Sanatona umangdu sinba thumna koina chatuna heloi sing adubu ubra haiduna koyeng yenglami adubu heloi amataga thengnabadi ngamlamde tanja aduda heloi atobi adusu umang aduda Koiba asum laklami thengnaw haibado tamlamba oibana Sanatonbu heloi atombi aduna urani ahanba uruba maktada heloi atombi ado ngawrami heloi atombi aduna lairembigi phajaba saktam ama onduna Sanatongi mitmangda letlaredo matam aduda Sanatona heloira haina hangjai heloi atombi aduna heloini haina asengba paukum adum pirami Sanatona heloigi mahaina ayekpa saktam oihankhiba nupi adugi mahai ado pokpinaba thamoi sengna haijarami adubu atombiduna amuk asumna hairei aidi heloi atombi aihaki ihaina oihankhiba nate ichem taruka aikoi taretna mahai tawduna oihankhibani adubu nupidugi awaba pumba pokpiyu hairabadi aina wafam ama haijage madu yarabadi aina nupi adugi hanagi punsida oihanba ngamgani Sanatonsu heloi aduna apambado hayu haina hairami heloi aduna Sanatonda asumna hairei nahaka aiga yumpanminaduna amata oina laiminarasi asi haina hairami matam aduda Sanaton swai laurami aduga wakhal ngaihak khallaba matungda asumna hairei aidi taibang miyoibani aduga nakhoina lairembi heloi taibang oibai khoiga nakhoiga laiminabase oithokpa yaroi maram aduna wahi adumadi takpigani amaromda heloi ahan aduna atombibu kaurei matam aduda yaimana asumna hairei ije inaw atombidi ngasaidagi halaktri yaimagi wahi adu tabada heloi ahando yamna saurami machi aduna mamit oisinduna yenglubada atombidi namu taibang mika letminnaraga wari saribado urami Kudak aduda machi ahanduna manaw singdo uraga heloi atombina leiriba mafam adu tamna laklami amaromdana heloi atombina
ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯄꯪꯊꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯦꯝ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯝ ꯇꯔꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯛꯁꯦ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯐꯥꯔꯔꯣꯏ"꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯅꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯊꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯜ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯜ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ"? "ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯖꯩ"꯫ "ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯧꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯟꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ"꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ, ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯔꯦ"꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫
Asumna numit kharani gi matung Sanatongi mapabungsu thabak loiraduna mayumda halaklami. Gorona mayum yaurakpada sumangda nupi amana lamtu sit senglibado urami. Matam aduda Gorona khanjai nupi asibu aigi imauga oirabadi phakranida. Khulla sigi nupi oira natraga kanabu oirigabano. Asi khana changlakpada sumang maton yauraklami. Tanja aduda Sanatonsu imungdagi thoklakpaga mapa chanana mapabungna sumanglomda changlaklibado urami. Sanatona prap thoklaktuna Ingelaida asumna hairei. Ingelaya sumjito amukta pusilu pabung lakle. Ingelaisu mamai ado laithoktuna thongalomda yenglui. Matamduda nupa ama laklibado makubokni haiba khangjare. Maram aduna sumjit ado posinduna thamki. Gorona machagi phibam ubada angakpa poklami. Hanadi masammana isang sangkhai leihobani. Aduga ngasina masammana tena kaklamba asida haraujai. Pabung lao imungda changnasi langsang lakpasida waramlani. Ipagi Sanaton ipadi wadeda adungai ko haujiki nupi adubu khulla sigi misunate kamaina tawbano. As pabunga namong nupi ipana nasagi damak wabikiba mayamdo ngasidagidi wahalaroi. Ipabu pothahalagi namauga aigana ipagi penaba seba tawradabani. Masagi wafam adu taraga Gorodo mabukning nungsira asumna mapa macha imung changlaktuna wari kaya sanari. Tanja aduda Ingelaisu makok ado phi amana kuptuna makubokto khurumjai. Thabak chatlubagi awaba pumba mamau amadi machabu uraga awaba pumba kokjarami. Asumna numit asidagi mamau amadi macha ani changna thawai yauna mapabung Gorogi ningba thungnaba seba tawkhirami. Aduga Gorosu mamau amadi machanupagi sebada nungaina pankirami.